Lam kang, lam kang smart bi le ni. Ready, one, two, one, two, nine. Ready, one, two, go. Oh. Ada pela orang ni. Ada pela orang. Lama. Four to left. Ready? One, two, start. One, two, Oh. One, two, three. One, two, one, two, Loi ziu da. Keloi du. Keloi lau nam ziu de, keloi lau de. Rom ne ngam de. Ai, group 3 wai. Group 3 ne ngam dai da. Next. Semi final. Keluar, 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 keluar. Chai na me. Program chai na. Tepelak ti le. Two, one, two. Ate mi dia sui. One, two. Tepere, tepere, pia zame. Tepelo, tepelo, tepelo. Tepelak di ko. Okay, ready? Aja semi final. One, two, start. One, two, one, two, one, two, one, two. Kelo de, kelo de, kelo de. Collection tu mi di me dam ka. Okay. Ni moment to de kam do. Okay. Aipau gu game lam ge. Rame ni ko lam ge. Observation. So. Nang ni gu observation. Lai na, sai ba da. Sin sa ma lai na, hangkat keu de zai na su da la ka lei, bi de ta da. Zena, swing sa ma ka. Swing sa ma ka, stepping sa ma ka. Za, game na ngam la ka lei, se be gu experience ka ta. Ka ta da, be gu be na do, sa na da sharing te ne. Anui nervous ni ki ka kuang king da ta kau. Nu kau lu le du, one, two, three ne ka ti da le, lu la, rangai lu te du de lu, ka tu sing, ka tu te ge. So, a de ne, ka kuang king da di, ka kuang king di kau. Kau de na, kau de. Very good. Okay, teamwork. Teamwork se tau di sang le. Teamwork te mi ma le, se na. Teamwork hebe ze hangkat ne sui de lei, ne sui de lei. Hangkat ne tangai ta de lei, na, katu de lak lei. Ne pau da teamwork lei, teamwork be gi bam chang lei. Helu ze leader, nang ne ne leader appoint te lau, peibe ze. Leader gu, tak tak lam lei, mi zan leader ne hung te lau. Helam ne chan pi lu ze, wa, tu ka se be leader lamui. Anui gu society ge. Mi hangsanme leader ne peruang ge kechau lua, idu kechau lei gu lu ze, kachei lua ze tewme lamui. Pe gu society ge last pa bamme leader lamui. Helu ze leader kan ne, i ne rai lei. Rai lu ze, pasai nang kau bam mi ma one, two pa se sang se bam ne, ha, ngai drop ti bam. Kacheube leader lamui. Leader hangsanme ne, i ne pasai lang da gu lei, lu ze tui lu ze, tau sui sia di mi be rang ze, leader pasai ne, tame lamui. Nang kui ne leader pei lu, tei lu ze, instruction pei ne lamui. Anui gu leader pe ze lamui lei. Edu effective te langbe ze, nde kau gu leader lau, be nang mi ta kai ne chi lei. Ngkane, nda rai ting ne, ye leader de ze, i ne tarai lu ta ka lei, asa su kam lau, be leader ki lei. Edu ngka success te lu za, pechai mi ne ta tu leader pi lu ze, oh, apau sini, soi da, apau sini, da, be, pa ne ngau lu ze, oh, a, kim su dai ki, be ze, pe gu leader ne, pechai mi ne, pe gu public ne, ta soi be ngau lu ze, instruction pei lei. Hei ting ge success tewbe kie lei. Ne anui leader me. Pi lu ze, ye ne leader de lei, de pau me tarai lu ze. Gau pe lak ti lu lu, kechei lui ze bam de. Ai ni ze dang la pe kia de. Elo ze mi sam na leader ne ngau ze. Pe dage appoint tew mak lu du pa ze. Appoint tewbe leader bam lu du, pelung te chang yan sak pa lu ze, pe zei gu ram lu lam mui. I ze leader ne le yan sak pa lu te gu lam ne lam mui. Hebi ge kesa sui success rate tew lei. Kesa sui ne fail rate tew di lei. Ne aize anui leader. Peru ne, pe dage appoint tew lu leader tewbe kat la. Helu ze, hebi ge success tew di gu lam mui lei, kesa sui fail tew di gu lam mui lei. Leader ki ran di ze, kena sum be di sui, sak pa de ga. Kedau pe gu instruction ki ta da, lem du leader da. Ze, pa ne se ni, be se ge, fail tew de lei. Ne anui leaderme ne hangge aize moral yibe kat lei, be ziene anui hai nam ta lei. Aize, nthabe luage nam gum ze anui ha, ngau lei lu su aize anui leader hangge moral yibe be ziegene aize ntha le ge lei. Ne, rang ni ba ai de lei. Kedau rang chi ni be bam ze. I ka, ni ka ze bam lei. Ndong ram ze, pang pang a, ngau lu de ze, pa de gi be ne lei. Kena apau ge, ge ngam ze. Pa tew sibe lu ne mak ka, pe kangpeu tew si mak peu ma pie be da. Pe pi te kan sang a ra bang ka kelungbe ze du. Ngam dau bi ba ka ka la de. Nu ram ge gu da overconfidence le da, da dau la bi de ya. Gu ta dige, ya tew si da de mak ka, ya tew bi de gu ta dige, wi tew si mak ka peu ze na, kim pe da, hai bi da dige, hai ma dau sa yam ton da ka. Na apau peu, pau dung ra ga, chena azang pui, azang peu da, wang zang ma, yu de peu pi, pi, pui, pi, pi, di na, gen ngam de, bi de, ka ka la le, de, ka ka ngau da da. Si gu, zai du du da ka na, na pa ka na, di ga, apau gu game za. Sama ga, anui, ziemmena, tew, li wang da di ga, mi pui nung a, gu ta ke lei, we te lum ba la ko. Aiza, ai lei za, ko sa te bi ni me si mak ka. Corruption bi di le se da. Ko nui te si mak ku lei. Se ba du du, na kia gu odd number ga ta bam. He, na kia gu number ga bam gu se. Anui odd number kia di gu, du, azang ta du kezau ta di da, anui game te ke lei, se bi za. Ka kelung du bam gu, sigum lei da, kelung mak ka lu lei, mi kia number a la ri lei, se bi de ngai mak lu lei da. Kena za, kecha, ni ta ba lam. Ngai, an na ba pe ke.